Hichibang lungsim laklawh nei kawm bang a pasal nei dia, zi nei dia, decision lak mawngmawng mah thil haihuai ahi chih lei thei. Tun chu leh Joel bang leh a siangthou din ka gingta, a perfect mahmah ding a. Huan ka tunu mahmah leh perfect din ka gingta. Numei leh lou pai khol kei a maw. Tangval na zong leh hel khol lou, Joel lou ngal a hel lam ka mu ngei kei a. Ai no ka bawl leh Joel kei na tu khen khan di e. Zong eu mei kiang a, khodam sa, tu sa tang a. Dai di dia dak giau giau mah bang hou leh na hou ngam zo zel lou ei bang. A pu zon pa, a pu zon pa ding ka hi chih lam bang leh ngaihtuah khol lou, kei bang ei mit mei bang zi beng khol lou zo zen zen Joel bangin. Hi na zen a, amau nih gel kan ka mu ngei kei ua, a huchi ziang mah ua hiai tan tung ei ve ua ka chi a, ka kipahpih hi. Ei tan pha kai na tan ka bidan zen zen na mi tu Christian hon pha na kiang kipahthu kon gen uhi. Toupa ia ka tunu mahmah in a pasal nei tungtang thu a. Pasal nei ding geigei dinmun a tu zan chia pasal nei ta ding dinmun a na dinsak zel in na min thupian phat nawn ing. Toupa, tuni a kipan a a si ni dong a kinei kip den ding in na inn a khut toh amaute sawk in gawm den in thil kon na pa Jesu Khrist na kiang kon ngetsak hi. Amen. Ka kipak.